My guy, how far? How e be? Me you come back for mission yesterday. I don do TF give that girl. E no laugh my hammer. Guy, if that girl know wetin good for her, make she laugh my hammer because na because say na you o. Come by, you go dey fall out of there o. Man, package well o. Na today you go know say me first guy. I believe you sha, I know wetin you fit do, but package well. No problem. You don reach where the boss dey, go see the boss. My guy, na because say na you o. You better talk to the girl now, make laugh my hammer now, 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 now. Boss. 'Cause I What boss? I'll call you back, I'll call you back. How far you dey fuck up? You dey carry people dey come ground anyhow. You no wise. Boss. I be now. Calm down now. Who be this man? Who this guy? Who you carry come here? Good morning. Boss, this one my guy, boss. Say one dey follow us dey run show. I believe one first dey do local. Understand, boss? This guy get agility. Ah ah, comot as you dey and I go disarm your phone. Na we dey run now. Ah ah, I dey do am before now. God, na we dey phone, we dey use pack, I dey pack phone. Ah ah, you dey sell any cheaper rate. I don do local for many years o. If I tell how many fowl I don thief, you yourself you go holla say na why you dey thief like this. Think say you dey wise. We reason this guy matter tonight. I don thief many phone, you just I come dey sell am cheap article. I observe your matter tonight. You know that Ghana guy, man. I want una to reason that guy matter tonight. No wahala, boss. How far? I wan hear good result. Una reason that guy. Anaga. Who is this man in the first place? Who be this? You sure say this guy get agility? Hey, na how I take dey obtain, na how me dey show. Dey craze. 70 years old man. Dey big also. Na high grade e dey so. I enter another level. Go and ask your grandfather. Collect am. Vigilante mu nwa wo. Collect am. Take this gun. Huh? I say make you hold this gun. Collect am. Only you waka come. No one can follow now. Boss, we will give you better result. Na inside shoot you for put this. No, you wan shoot me? God have mercy upon us. No, you fit shoot there o. Shey you dey hear me? Ah, no. Where the Ghana guy? No, no dey go. Boss, hear good result. No matter, boss. Una move as I dey talk now, now, now. No wahala. Disarm it. All right, boss. No wahala. No problem. You dey jones. Okay, boss. No, bros. No, don't dey jones. Not talk. Which one be the jones tonight? Nobody dey this house, so wetin dey sup? Guy, move your back here. Wetin dey happen now? Why the boy come comot for where the day when me dey come? We get that. We get that. We get that. Make you observe me. Wetin me wan do now? You go shock say I fit do. Go package now. I trust you now. No, I trust you. This man. This man. Funny people. This man. Yes, sir. Come down now. Who be this one? Hi, babe. Wetin be? Mumu no too much. Give me this thing there. Ah, ah, you You know how me take dey for this village? Are you playing? What type of play? Come on, give me that. Man, you want me to press up for the penis? You dey craze. You wear 2022 bush, you dey come our village 2023. Where dey crash? Where your food? Hey, this guy get agility. You come leave, you never see anybody. Where pack your phones, come on. No be say maybe as everywhere be, wey be say na fuel matter, na keep me for here. This village, Fuel matter, wetin fuel do you? Ask for Paris Euro for jokers. Na we dey spend money for club. Paris Euro. Yes na the way me take dey now, na make me say, make I just relax for my boss man house for this village. Wetin dey happen? You no know the way. Talk to me, talk to me like a brother, brother. Sit down. Talk to me like a brother. Ah, ah. Wetin this guy dey follow clients dey sit down for? My brother, like this, hungry wan finish me. Hungry dey catch you. Na garri me eat now, man. But dem dey call you money, money, something, something. Forget the Paris Euro, that one na before na, when I get money. Okay, na what Paris Euro? Me come, oh. Na when back then I be the real Paris Euro. 1 naira no dey. You see something give me there, make I take buy groundnut, take drink garri. Not your day. And na money make you no fit comot for the town. Fuel don increase. Tinubu don increase fuel. How I wan take comot for the town? What you do? Take. Make we use am as next tomorrow I come collect am for you. So that you get money to leave this place. Person fit get money, no come get the bill. You understand? Come, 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 come here. So na so una dey do for this village, abi? Eh? Na bad thing to help. How far you dey change am for me? Lead am, lead am. Lead am. Wait, I don't understand. If I enter you. I can't wait. Me dey help you, you dey want the You don't know yourself. Many work back. This man. Me dey help you. You wan cut it down. Dem dey do like that. What if yesterday for that road, abi? We no dey thief before now. Aro, wetin God dey do for you? Thank God say we dey here, sir. Well done, sir. Who be this? Wan do me o. But good afternoon, sir. What really? Eh? I dey come. What happen? Who he be? They told me about this one. I say, okay. Since he come, never see us. Make I come collect something from you. But when he explain condition, I now give him my gun, make he go obtain, so that he will give it to me next tomorrow. Now he dey shut down for me. Ero, shut up. Oya, kneel down there. Kneel down for there. Sorry, sir. Ero, who get gun wey dey with you? He get am. This boy, I know am. He name na Omo Balance. All those pampers, ako, fish wey dem dey dry for fire, na him job be that one to dey thief am. All those petty petty things, this boy no dey let am dey rest for. But me, I'm so surprised now. Shut up there. God have mercy upon us. Nemesis don catch up on am. Na work of Nemesis na be that one. Ero, na him give you gun. I feel disappointed in you. Relax. Will you keep quiet? Na this gun wey you carry come take rob my brother so. Yes, sir. Now I wan go carry give vigilante wey dem wan take shoot your leg. Jesus. No, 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 not do that one. Gun pain too pain. Gun pain too pain. Come on, sir. Come down now. Why dey do that? Come on, Kwasa. Ero, I know that they do all this kind of people. I know that they handle them. Ero, I know that they do all this kind of people. Sorry, sorry, sorry.